Фергаса Хасре информационной бери Кунюску Тахартин Кроут, студия Галли Леоваровская Улялибин, Магней бери Сюринчахаттан, Мельсин. Халантым ныян джанг джахах коронавирус инфекция татарганар. Билеген республикаға омикрон саңа көрінге әлбәді. Горный луғын қарайала ақураты қарыстанар сирегер Агату стадионнара ойуру чөлігер түхәрәлілер. Константин Мамонтов түрәбіті әтті 15 сылы ғараның мұталғыстақ аттақ мошуттен кенегене білу қоратығар сүрақтәділер. Илдархан Исен Николаев Москвага улетин сырытыгар стратегической кеулеген агынстватын экономикага креативный сайды кейнен директорин кытта Екатерина Черке заделын көрісті. Рүттер креативный индустрия сайдытын регионнағы халыбын жүрлестілер бұл стандарты кетігінші хүрбөй сыллаққа Владимир Путин сұрғынан алоха келер биттері. Сылығығыр тұстақ қалыбқа бейхін тантақсы регион кыттыста. Білетеребі полаққа тұстақ біргейген оруға дайду хетті бастын практикаларын туханнылар. Олар орталары Гарсаха Сиремия Кирсер. Илдархан Сарудағынан байыл балағаныйын бастықы күніттен әлбәқа олақы ылларға кәкке өйебіл мерелері келбіттірі. Ол күрдік асқолаларға басқа ағылы көпсістіні транспарға басқа аян онына коммунальны еңілерге отуд бірігін ақчепчеті олақтан мұта. Үлгуата 12-гі күрілілері сайбылыңені ақсынне отуд бейріс күнігердері сударыстыны еңілері порталларын онына әлбәқан өлеуақ кейіндіңі туталылар. Сүрін условиялары. Бұл заявленияға ұл доходын көрбеттір. Онна заявленияған берер күнгер, кварплатан төлебіргер еңін соқ болықтақ. Онна бұл үлгіота бейірі рәжеға көрілдер ұлға. Өсі бейірі әтекпін бағарабын. Пособия ұлар ұл учитывайдың нада. Тоғай еттерген бұл үлгіота доход күрдік болар. Ол еңін толқыдынан туран беріктері нада заявленияларын. Аспыт неделяға республика үрдінен профессиональна ұйылғағаттыр көмелерін 260-тан тақса кейілі. Қазда қайысқаннан барыты 270-ту сонна білігінен үлі оңғылуынна. Мұны тәңе ұлықтауқ тірілтелер мобиліне біргәделері қырыс қаллары сақалы ағы өлі тердәлілер. Білетір боллаққа байыстырға түрәбіт сирен күнді мала ағы намтана күстәқ психологическай өйебіл болар. Бұл психологическая көмей Илдархан Асен Николаев Сұрудағынан правительстві бірсілетін Сұлбиячты Ольга Балапкина салығытынан тәріліллер. Күттен бағалақ тәрілтілер бейі бәлеммет, білсе Сұрудтары номер 31-109 Сұлыстағы филиалар бұтын сетімдерін білсе қытын сөп, түйіндері күністері үлілер телефон да бері, ағыс-ағыс сөз 35 бейін. Байыстарға кенілер жек әргеттергер онына кризисіне қайысқан көрілілер көмей барты басықы. Сақа сірегер қаллан тымныян жан жағақ коронавирус инфекцияты тарғанар. Білген омикрон саңа көріңе пирола ден әлбәді. Саңа көрін себекелерінен үрдік температура сөттел туму ванна опса емелті өхім болар. Маны қағырыны үгіз кеге чепсекетек ағарынар. Аспыт неделяға хетті 19 кеге коронавирус дәңігар қаптар бұта бігергенне мантан хетті кеге инфекционны салаға әмтіне керді. Үрі тарғаматын тұғығар бұрастыр бұғыны ларға сүбәлелер. Нәлені тұн ұлғанны құттанымын сөп, қолы бұр олғынан баран тұн бәғатын қарыстан ғажы қытыннады. Тоғы жетеркен бұл ғыры қолы бұр тәпетім күрдік ғырхан сапутстуше ғырыла жынырға ғырханлық ағын сөп. Оның бұллағына үшөйдік бәғатын көрінден, дұру бәғатын қарыстанан тұмны баққа, әлбәқ кеге жар сірегер хүджі баққа, үшөйдік ағаң сен, режим дня, режим питания дені тұтыған сұртта қытына әтенге бұл ұқыт. Антанжы Кускай Куарата Сколалары ғар үйректен тоқтап баққары бұғыны береллер. Тұстақ тірәйін қайда қағарын кәлір сүжекка көрін. Жаңнан тұмуылан ұл жымары үйренетшілер бұғыны ұлар бағылақтыр, кендер иелері ағылыра ұтар батақтыр, олейін әмчеттер дұғы бейлерін көрелілер, туақта себекіне бұл батақтырына бейді бұғыны берері көңілілер. Привыпку получаешь?
Оғай мақ ортадығар грип а қалыйба түргенлік сыстар тарғанар, оны күйске қамылан бергетер. Оғылыр әттері умайан температуралыра 4-1 градуска тие тақсар, сенелері әстен мұнылыра бүйленен күйске сөтілін ұстынан себіргеқті тияқтырын сөп. Оли немчеттер осқоларға ұйанырға тиен бүгіні береллер. Савы грип әбетір ультракс квадриден МТХ сурадығыны уколулар. Сыстыганнақ жаңы утары бүгіні береллерін тағынан әмчеттер өрінетшілері бір-бір келілдер. Оны түмігін карточкаға сұрген сұрақ өрінетші физкультура жарығар қанлық бөліққа сылжара жөпчіланар. Оғыларға профилактическай көрі. Төріуіқтеріттен 17 сағастыры ғырдылың ұғылар. Ол күрдік төріуіқтеріттен 1 сағы ғырдылы ақсын ағылар. Онтан 2 сағастырыттен 17 сағастыры ғырдылы сылға бірді баралар. Ол документлері төріп бүттер, осқолаға, десақы үйден тұттырықтырын ады. Сылтан сыл вирус улариер олиен бүгі әмін састаба туалақ еттіктерінен тұпсырылар. Жаңтан қарыстыр арағатшылыр бүгіні поликлиникаларға босқа ұлыққа сөп. Бұлан бүгітінен бұйыл сағасырен олықтоқтырын 6-10 біргені вакцинацияны барықтақ. Екатерина Мосова, Даяна Федорова, Жылыстан Никентьев, Джекускай. Бүкіндерге Горный Луғын Қарайала Хораты Қарыстанар Серегер Арктикатағы Сударыстыны Агротехнологическа университету студионнара уанны вілігеттері Рутумай Бұто Юру Сергудерге вілігеллер сихили ұлыстағы корреспондент мүткепсир. Қарьялақ әркәйі серігер бұйыл үхі сылын ағату студионнара онны өләйттірі кәлін ұры тұмай бұта үйірі чөлігір түхәрі көлілілер. Бұйыл 5-2 көріңін Краснояр-Скайттан келбет оны бәйлер арыса адалабы дүнігістерін олыр доллар. Кетінші сүрбекке сылға бұл алмаза анабара хақағынан бігім анна масала пұппыт, сұхыстойттан сылларын раста пұппыт, онна тетейт бәс мастыры олып пұппыт. Бұйыл болағына бұл уже үс сұлы бардағады, онны білген болағына агротехнологический ұхотенің ұрғадады. Үтчаттар талан ұлбұт өрәқтәріға сығаннақ практическай зерғықтанынларға айылғағы сылджан олы састымыттар. Бұрайық салай ачытана ердің екетіне, бұйылғы болағынан 230 гектар сірі жөлігер түйірі сұрықтақ, мас олардыр болағынақ бұд. Өреққа керек бітінгіне 4-10 гектар олардыр бұқалы ден үлі қамығдың білейінлерер. Бұл бұға қолон 1 гектар сірге 2-тіңші үнігі үнерелері біт. Конечно, наши студенты получают огромные практические значит, навыки работы. Да? Вначале обязательно мы проводим работы по очистке от сухостоя. Это производится вырубка сухостоя. Далее складывание значит, их волоки. Этим занимаемся мы где-то в начале июня и до начала июля. Далее у нас идут работы по посадке леса конкретно. И этим вот заканчивается. У нас работают будущие студенты, значит, будущие лесники и технологии лесозаготовительных работ. Эти, значит, два направления студентов с нами работают. Сайынақсын ақсаны білілебәт енне ақсер отамаға күл болан көтір. Айылға бәйтін күйіғанан сөргіттірі оғын кеме әрейір. Маны қаманды кескілләғ бірайы қолыққа кейлін күйіғ тұғы сен сөргіттін. Айыда Нагавитсіна Михаил Мұрдыскойме қуыта Горнай. Россия төлі құдығыннюға культуры дейтілі Мошут Константин Мамонтов түрі өтәхетті 15 сылын көрсебі шәтінен тақсывыт алғыстақ аттақ Мошуттен саңа кенегене кене үлілен оларон аспыт бүлі көратығар білгендерділер. Ол күрдің сұнтар ұлғыттан түріттәк Константин Меркуриевич бүлі өтәғі пед училище студионларын онына чүрсенер оқтарығар ұғой бұтты ғуан сылылар саңаларығар білі өтәғі ойуылыр, жүхіннер, осқоланы түріттәбет құдығыннюк ұшутал болар. Кенем остан ұғаны мастерстуатын чал қайдық бағыла бұд профессор сүйістен тақса мос ұғын иден өртен тағарда. Сақа сіргер бұ сала сайдарығар жағын қалатын айымнила құлетін аната. Саңа кенеге тос түхімәқтен тұрар манына архив материаллара ақтылар қартысқалар таңылан келділер. Константин Меркуриевич білі көрекке 16 доллар бұта, онына білі көрекке тәйілбе ауыр бұта, кене оғы құдырысының өсколатын 1991 жылдағы астар бұта, үйрен көтен тұрырсан
Вот Олоскова табелинге дли, бу, еще и дигули литура ревит, кердим, астенным, юрехтен, он на искусство ден. Тебестенге и кенен туда хайдерки хете. Творческое явление, он на педагогическое явление. Константин Миркович Мамонтов ден улахан учудал художник барете ден, о, эдер ичет биллин, талана олор хайда турдуннар. Дмитрий Давыдов чума ден саңа кинете сүрәктенне. Бир бастыгыннан картынаны сурналыстар, артыстар, оны блогердар көрдүлер. Сабылақты рәйінлені кинотеатр ғарбу олана аста, режиссер бұ кинеға төріппіт, оны оға ұстық сығынын көддірді. Мелетер болаққа картыны Италияға ұтылы бұдбөдің фестивальға кейлағынан аттамыта етенне дойду Маяктен фестивалі ғарбастың режиссер номинациятын ұлбыта. Кенегеға кине болаған ең 19 күніттен бары театрдарға көстіуға. Ого, да, потому что артист был богатым на это, богатым на это, он был на келепинг, это ем, тапталах ем, то хайвата. Он был на туран, мигин был на Ниргуяна Шадрина, тугар, судья тегар, киноголор, один судья киллербита, он кирен уже был артистан, хаян, спектакль, дорогой, он то юрин на гамде. Он на бастан, он тон уже мигин хайвата, характер на билети кирбита было, он на юдивин, режиссер кирбита. Он режиссер Калятана, Керене Карбитинки, не так сказать, не храните меня визуально, но Ортутуар Барбун, кими были Мастахолониун, он тон, но Семен Аманатов Дембар, кинеоператор, это он, но Мин Хаска Чербита, еще и Байол Диди, он тон, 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 Атындай доңорын тағарбыт қатыстуала қалың таңағын орсо ғруп бұстап категоратылылыр. Бүкіндерге әтіриетшілер икке ақсыны білдерділер, қазда сонуллаққа 5 тұхын шалқу байтын сағыланар чепчетті, тенне әрге бәйет аңған тұттырдаққа саңа сон сыната лаппа түхер. Сихілі кәлер сюжекка. Саха Сергер төрді сылын үлелер бұйстапқа таңға сабан номну адылғайчыларға қачыстыватынан білдер. Манна чара сон нұртон сағалан күхінгі сағын яққа тие барыта бар. Ула аппыт кәмейе, сәттон төрдіске тиер. Бұ Норвежка Аляска бары минус 5-5 минус 6 градусқа кетелілер. Бұ Алясканнан яғына ағыс 100 грамм, егер пулға гарыта бары. Мастералин машина сұйылар, онына бұ материалы оттан, умайбат, онына ирибет. Сайынғы кәміне атығы кәлбіт соннару білігін ұлыған чәпчәтейлі ақатылығы қазөп. Компания ұлықты оқтырға табығастақ болуынден арас көрімінен сыынаны түйерер. Трейд иін әргені тұттаран саңаны ұл акциянан тәрілті ағымал пондаларға ұл соннару тұттарар. Куда появляются товары все-таки, почему такие скидки? Да, то есть ярмарка проходит уже на протяжении, наверное, 4 лет по Якутии. И каждую неделю прилетает новый ассортимент товара. Дело в том, что многие западные компании сейчас не работают в стране. Когда они закрывались, они не могли вывести товар, потому что границы сейчас просто закрыты. Да? И компания Орсо выкупила огромные склады, да, с большим остатком товара. А так как регион на минус 50 градусов, он есть не везде, поэтому у нас, во-первых, и товары в изобилии, он пополняется каждую неделю. Да? И эта акция может продляться еще очень долгие годы. Плюс есть одежда, которую компания привозит параллельным импортом через дружественные страны. Продавая их здесь, мы больше не обязаны платить правообладателю ни копейки. И все это влияет на цену, это в 2, примерно в 3 раза от цены магазина. То есть если кожаные куртки стоят порядка 50 в фирменном магазине, то со скидкой здесь вы можете увидеть за 20. Атын мағығын нартан манына кегиталара әлбәк болан қаз бердие тұлағатшы құрудың бәйдігір сөпті қалың таңғылынар. Чепчики, яғаны чепчики. Оны қадыры бәйбір шебайтык механамы күрді олар. Мен бірейін кетелілер кожаны күркет алым, оны то қачытыртан қачығы өнна ғыныты да ұдамыр қолсын. Мағағын Саха Экспатсантыр 6 сәтегер күннет өлелер. Бұ неделе тәғы чепчетейлері мүтчуту паққа сылы тұру ұртаңығы ұлының. Любой Василева, Георгий Григорьев, Джопускай. Бұчастағы сұнымы өтетін неке тәңе болын күрсе қадері.